Суьйре дика йойла. Тахана вайна 19-гӀа март 2025-гӀа шо ду, вайна 17 сахьт даьлла Берлинера хенца, ЖагӀаргӀалара хенца 19 сахьт даьлла. Ша вега маршо вогӀийла. Вай стрим YouTube канал тӀехь ю, Реалити. Реалити бохуш йолу YouTube канал тӀехь ю и Аслан Арцуев TikTok канал тӀехь ю. Нохчийчохь веги фашистский русня волчу вай шайна, шайн безопасностан шайна амал белаш, ларлолаш, кхидӀа болчара активно шайна лаьа участвовать дуркхаш дац. Ва алейкум салам, человек, марша вогӀийла. Вай дӀадуьйлуш шаьхьа Украинехь долу хьал, тӀамца долу хьал а довзуьйтуш. Дистхир ду-кх вай тӀаккха. Цкъа и долу хьал довзуьйтур ду вай тӀаккха. Как обычно, дальше дуьйцур-кх вай дац. Итак, дӀаяханчу суткехь, дӀаяханчу суткехь, ва алейкум салам, Гламур, марша вогӀийла. ДӀаяханчу суткехь 1410 муьжги вийний, лазийний ву, ялх танк юхийна, 11 боевой бронированный машен юхийна, 56 артиллерийский система юхийна, 153 БПЛА чуяйтан, 190 автомобильный техника цистерна юхийна. Танкаши, БТР-ши ялхий 11 бен яц, вийний, лазийний 1410 муьжги ву. И хӀун бохург ду, ну, 190 автомобильный техника ю. Автомобильный техника тӀехь в основном гӀаший чухоьхкуш бу гӀаьскхий, и бохург ду и. Кхин цхьа хӀума дац. ГӀаьскхашкахьа хьал дика дац. ГӀаьскхашкахь долу хьал дика дац. Ну, иза кхидерг а дуьйцур ду вай, вай таханлера стрим аса гӀаьскхи маттахь яздинарг. Шок, Путин всех переиграл и пойдёт на Киев, вопросительный знак. Цунах лаьцна дуьйцур-кх вай. Друзья, стрим сегодня на чеченском языке. Поэтому учите чеченский. Будет интересно. Иштта хьал ду, тӀом дӀабуьйцуш бу, сийна цӀе яьлча санна, но кеста саца мегаш бу. Но вайн билггал ца хаьа цига хиндерг. Жимма хан яьлча, цхьа кӀира, ши кӀира хан яьлча хуур ду вайна. Западный эксперташ Путиниг йина йолу ультиматум, Путиниг хӀоттина болу и хӀоттина долу хаттарна лаьцна, цунах лаьцна дуьйцу. Французский институтера Мари Мендес бохучо боху, гӀаьскхи маттахь ду хӀара. Сейчас для Владимира Путина ситуация не так хороша, как две недели назад. И я бы сказала, что для Дональда Трампа она не так хороша. Украинцы и европейцы вернулись, и они очень сильны. Дэниел Фрид, бывший дипломат США. Риск для Кремля в том, что если он будет слишком упрямым, Трамп может отреагировать жёстко. Возможно, самоуверенность Путина сыграет союзникам Украины на руку. Михаил Галер, депутат Европарламента. Может оказаться, что Россия откажется от немедленного прекращения огня, потому что считает, что находится на пути к победе. Возможен другой вариант. Россия согласится, но не будет соблюдать перемирие, так уже бывало и в прошлом. Робин Вагенер, депутат Бундестага от «Зелёных». Первые реакции из России. Мы изучаем предложения, но сейчас, как российские войска продвигаются на поле боя, всё должно быть на наших условиях. Ясно показывает, насколько ошибочной была приостановка помощи Украине. Боху и немцу депутату. Ну, хӀара ду-кх в основном дерг, в основном долу хьал, окху эксперташа хьабохуш ду иза. Цхьаннена билггал Путина хӀун дийр ду ца хаьа. Амма окху Робин Вагенер ву бохург, и ошибочный яра бохург, тахана Путина тахана дукха томехь, Путина томехь дукха хӀумаш дина-кх Западо, Трампо, Американо. Ну, цара сен дина иза? Путина оцу машаре вало. Машаре валора шайн цхьа бахьана хила мега цигахь, суна хетарехь, европейский эскар чудига гӀерташ бу уьш цига. И дуьйцу дуккха а ю цара. И чудигам иштта а бакъо ю церан, но и тӀом буьйцуш а болуш цу юкъе и чудигча, царна гӀаскхаш тӀе герз тоьхча, НАТОн тӀом беш тӀелетташ ца хуьлуш. ХӀунда аьлча НАТО, Америка главный ялахь а, церан хьалхара пачхьалкх ялахь а, цу юкъехь маситта цхьа 30, 40 пачхьалкх ю цу юкъе йогӀуш. ТӀаккха цара шайна юкъахь барт бан беза. ТӀаккха уьш ша тӀом бан реза ца хила мега. ТӀаккха, ну, короче, иштта цхьа йоккха система ю-кх иза, метта яккхийша. ТӀаккха и тӀом боьдуш а болуш, эскар чу дигча, гӀаскхаша шайн герз тоьхча, цхьацца болчара, НАТО юкъе бохучара ала мега: «АхӀа, вай цу юкъе даха йиш яцара, гӀуллакх дацара, вайн цундела тоьхна, цундела пятая статья, пхоьалгӀа статья ю-кх цу НАТО шен уставе юкъе йогӀуш». Цу устав, пятая статья тӀехь яздинарг, цхьаннен тӀелатахь, цхьана пачхьалкхана тӀелатахь, НАТО юкъе йогӀуш йолу. Ша йолу пачхьалкх цунна тӀе а хӀоьттина, оцу тӀелетта волу мостагӀчунна лата йиш ю аьлла ду. ТӀаккха иштта ваша чу бахча, и пятая статья устав болх беш ца хуьлу. Потому что боьдуш тӀом болуш тӀам юкъе чу бахча, кхарна хьатоьхча герз иштта. Ну, и эскар чу дуьгур ду аьлла хета суна. Муьлхха Путин реза хилахь, ца хилахь, просто и реза ван гӀерташ, и нийса дан гӀерташ, юридически ша дерг нийса дан гӀерташ. ТӀаккха, кстати, нохчашна тидаме лаьцна хӀума ду иза. Путин Крым чу воьдуш, Украине чу воьдуш, шен эскар тӀера нашивкаш хьа а йохуш, их там нет, это отпускники, это не наши солдаты, зелёные человечки бохуш хӀумаш дуьйцура. И нана йоккха пачхьалкх а ю иза, атомный оружие йолуш пачхьалкх а ю иза, ша дерг а долуш. И дуьненан юкъара низам лардо, юридический момент ю, и ларйо. И вай цхьацца дерш ца дезаш хуьлу-кх, международное право хӀун ю, я хӀара хӀун ду, я важа хӀун ду бохуш. И наха и международное право, закон, порядок хӀун ду ца хууш болу, ца кхеташ болу нах бен дуьйцийла дац иштта хӀума. Иза Американо лардо. Дуьнено иштта дуьнено лар а деш хьадогӀуш ду. Пачхьалкхо низам лардан дезаш ду. Пачхьалкх низам лардеш яцахь, и пачхьалкх яц. Иза цхьа непонятно что ю. Цундела оццал шайгахь ницкъ а болушехь, шай чу баха бакъо йолушехь, цу украинцаш чу дахка мегар ду аьлча, чу баха бакъо йолуш бу-кх уьш, церан президенто, церан Верховный Радано, эскар чу даьлла дан мегар ду аьлча, чу баха бакъо йолуш бу. ТӀаккха и низам нисдан гӀерташ, ша дерг а нийса хилийта гӀерташ, хӀунда аьлча историяхь дуьсур долуш хӀума дора, оцу историяхь ша дерг а нийса хила дезаш ду. Харц верг бандит верг, харций бандитий виса везаш ву, нийса верг, нийса Запад ю, Украина ю, толам боккхун берг уьш бу. Цундела иштта нисдеш ду цара ша дерг а. Цундела хӀинца ши хӀума ду кхуза нислуш дерг, аса Путино я тӀелоцу иза, и перемирие, я тӀе ца лоцу иза. Цо и тӀе ца лацахьа, тӀаккха Трампо ша президент валале дина къамел ду, и бакъдерг дийцича, президент волуш хенахь цхьа къамел ду, президент ваьллачул тӀаьхьа кхин къамел ду, хӀунда аьлча президент ваьллачул тӀаьхьа уже деза ларалуш ду цо мел олуш дерг. А президент валале шен луъург дийца йиш йолуш, предвыборный хабарш дийца йиш йолуш ву иза, баллотироваться деш бен ма вац и цу хенахь. Цундела цо цу хенахь аьлларг Украино машар бан, аша хӀун муха сацийр бу а тӀом аьлча, ас Украине, Россия дуьхьа доьлла охьахаийна тӀом сацабе эр ду, элира цо. ТӀаккха Украина ца хаахь хӀун дийр ду ахь? Украина ца хаахь, царна луш долу гӀо дуй, деш долу гӀо, и сацийр ду ша, элира Трампо. А Россия ца хаахь аьлча, тӀаккха Россияна, Украинан ас мел оьшург дӀалур ду, хьайна луъург хьадийлахь аьлла. Полный вперёд аьлла, чухахка аьлла. Короче, эскар, герз чухохкуьйтур ду бара. Шаьш санкцеш йийр ю бара. ТӀаккха хӀинца гуш хир ду-кх вайна, цунах хӀун хуьлу. Боху ас президент волуш хенахь аьлла дац цо, иза президент валале бахана ду цо и къамел. ХӀун хир ду, вайна хӀинца пока биргал хууш дац, но Путино суна, иштта мел а сомненеш ю сан, шеконаш ю сан, амма тӀелоцур ду аьлла хета суна перемирие. Цхьацца шен балтаьча дин, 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 хӀунда аьлча гӀаскхаша хьалха чӀогӀа ледар ду. ЧӀогӀа-чӀогӀа тиш ду иза. Но таханлерчу дийнахь Путино, Россино гойтуш дерг Курск хьайоккхуш ю, украинцашна етташ ю, эшеш бу бохуш, иштта къамелаш ду деш дерг, наступать деш Россия ю, сийна цӀе латеш ю, хотя наступать дина цара хьаяьккхина йоккха гӀала а ца хаьа вай. Юрташ ю цара. Котюрт, Валарт, ШаӀми-Юрт, иштта кегий юрташ ю-кх уьш, кегий яц ШаӀми-Юрта, ШаӀми-Юрт мел жима яла, Котюрта, ШаӀми-Юрта, Валарта яккхий, яккха лаьлла 10000, 12000, 8000 нах болуш бехаш юрташ ю уьш, ну, гӀовгӀа кхолла долу эскар чу гӀоьртча, оццул тӀемаш беш хьаяккха дийццал хӀума дац-кх цигахь аьлла гӀерта цо. Цундела и перемирие всё-таки хилахь, нагахь санна оцу вариант тӀехь сацахь, и перемирие ца яхь, ца ян кхин особо бахьана ца го суна, ну, ца яхь цо нагахь санна, церан дуьненна массарна а машар ца безаш верг гур ву Путин. Машар безаш ву, шена чӀогӀа тӀом дӀаберзабан лаьа бохуш къамелаш ма дора цо. ТӀаккха Западо, Американо хӀун догур ду вай? Нагахь санна цо, цара и яхьа и перемирие, тӀаккха массо а агӀо гӀазкхий система, ша дерг хийцало кхузахь, ша йолу система хийцало кхузахь. Во-первых, российский экономика ноль тӀехь лаьтташ ю. Полностью ша дерг охьавоьжу церан система. Церан военно-промышленный комплекс ю, иза хьал наркоманан маха тохар санна доза ю иза. И доза чу тоьхначул тӀаьхьа, и доза хьуна чу мел етта, дӀалийла, дӀа ма яьллинехь, жӀов дӀайолу. Дуккха а нах бу цигахь болх беш, дуккха а ахча ду цига чу детташ государствоно. ТӀаккха цундела экономика держаться деш ю церан. Именно деш долу герзан тӀехь. И герз дан деза цхьаммо, юха и герз экономика, и ийца деза армино. И герз деш йолу заводашкара ийца деза. Кстати, и заводаш шаьш Путине ю. Шаьш Путин, Чемезов бохуш ву, и заводаш карахь ерг дац. Уьш, и Путине уггар уллера цуьнан накъост. Ну, цуьнан хьадала ву-кх иза дац. Накъост КГБшник ши хуьлуш а бац, церан шайн агенташ бу хуьлуш берш. Хотя Чемезов КГБшник ву моьтту со. Цундела экономика сразу соцур ю, бутт, ши бутт балале. Кхин снарядаш, кхин тоьпаш, кхин автоматаш уьш хир яц, тӀаккха уьш эша ма ца эшнехь, болх соцур бу хӀинца. На три, кхаа сменехь, 24 часа, 24 сахьтехь. Дин саца ца еш, болх беш ма ю церан заводаш, кхин а хьайиллина заводаш ю керла, снарядаш еш, там, кхидерг деш, дронаш еш, дуккха а шайн бохкуш бух дац тасабелла. Цундела, хьан хетарехь, экономика сразу же галъер ю, бутт, ши бутт балале и тӀом сацинчул тӀаьхьа. ТӀаккха и шадолу эскар уггар йоккха проблема, и шадолу эскара цхьанхьа дига дезаш ду. И бандиташ буй Украине чу лаьхкина болу. Уьш цхьанхьа бахьа безаш бу. Уьш а чӀогӀа оьгӀазбахам бу. Уьш хазне санна чӀогӀа тешнабехк бина царна. ЧӀогӀа великая Россия, чӀогӀа хаза тӀом бийр бу вай, вай чӀогӀа великий нация ю бохуш къамелаш дина, тӀам тӀе дӀа ма кхаьчнехь, шуна гина хир ю-кх сан YouTube канал тӀехь видео ю. ЗӀайнаш тоьхна буьгуш бу, штурме буьгуш берш. ДӀакхаьчча бен автомат дӀа а ца луш, автомат дӀалуш хенахь, ши рожок, кхо рожок, йиъ рожок бен герзаца автомат чу патармаш а ца луш, дӀа чу хоьхкуш бу просто бойуш. И массарна гуш ду царна. Цигара хьабовла йиш йоцуш, шай бохкуш бу уьш. Ну, цигара хьа ма бойленехь, ара ма бойленехь, цу юккъера тӀаккха шай барт а беш, вовшах а кхеташ, иштта шай хӀума дан буьйлалахь цара, во-первых, криминал хьалаайа мега Россия. Иза однозначно хир ю криминал сразу же. Преступность хьалаер ю, цул тӀаьхьа шайн Ӏедална дуьхьал бовла мега уьш. ТӀаккха, ну, уьш дуьхьал бовла, Путине методаш, Россия ФСБ методаш вайн хууш ю, цара и нах бойур бу. Короче, тӀаккха Россия чохь тӀом бала мегаш бу, Россия чохь. ТӀаккха дуьххьара цара хьалха дуьйна дӀа дуьйцург, дуьххьара хьуна коьрта чу догӀуш дерг, цара вай Кавказе дӀалаккха мега шадолу эскар. Нохчийчу, Дагестане, Ингушети, цига вай долу агӀор дӀа а лаьккхина, цигахь дӀа а хӀиттабина, может быть, тӀом баккха гӀерташ бу уьш. ХӀинца суьйли, нохчий, гӀалгӀай, уьш халифат еш бу, бусалба пачхьалкх еш бу, цаьрга иза яйта еза аьлла. И цхьа сценарий ю цара юьйцуш ерг, хьехаеш ерг. ДӀайоьдург дӀайохуьйтур йолуш. Важа нохчий, суьйли вовшах латийтар ю, Ауховский районехь, цигахь цара цхьацца кечвеш, цхьацца шайн питанаш ду. ГӀалгӀаша, нохчашна юкъахь тоже и питанаш кечйина бу уьш. Ну, вай гӀалгӀай, нохчий летар боций кхетта уьш, оццул цара питана деш яхьа. Церан тролльш, хӀинца кху чохь суна язъеш йолу тролльш, санна йолу тролльш, цара, уьш боцурш гӀалгӀай, нохчий луьйш бацара. Простой гӀалгӀай, простой нохчий, видеош йохуш, гӀалгӀаш нохчий тхан вежарий бу, нохчаш гӀалгӀай тхан вежарий бу бохуша, иза чекх ца дела церан. Делан къинхетамца. И пока вайца дӀадалаза ду Делан къинхетамца. Иза хаза кхаъ бу. Но яккхий измененеш юкъа тӀекхочуш дац, хуур ду-кх, хӀун хир ду. Давайте и дерг, кхидерг дуьйцу-кх вай тӀаккха. Ша вега марша вогӀийла, всех витаю, всем шалом, друзья. Jewish, витаю, всех витаю, друзья. Ва алейкум салам, ша вега марша вогӀийла. Такс. Мича яра? Вай, кху чуьра, YouTube чуьра комментареш юьйшур ю вай. Мегар ду, Габриэл, боккхур бу вай дуьска. Те. И оле хаьа соьга, Эйнштейна. Со хьуна Ӏуьйранна самаваьлча ган везара, Габриэл. ЦӀена Эйнштейн ву-кх. Цуьнан къеж бер кӀай барий сайнаг, хӀинца къеж балаза бу дин. Ва алейкум салам, Шамиль, марша вогӀийла, свободный, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Бестолковый маньяк, аьлла, язйина Тахир Юсупов. Ясно. Салам, брат Акай. Ассаламу алейкум, старший брат, как ты? Ва алейкум салам, Юсуп. Всё хорошо, спасибо. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам, Шарани, марша вогӀийла. Баркалла, баркалла, Габриэл. Берзалой шадерш дара вай, генералаш ма ду вай, Дудаевс хьаелла званеш ма ю вайн массарна. Генералаш ма ду вай. Дала мукъалахь. Так. Сула вайнах, кто верит русским, тот тупой человек. Во, ни одному слову нельзя верить русским, бо Сула. Имперч буьйцу-кх, со кхетарехь. Нийса боху, ну, цхьа хӀума ду, Сула, цара хӀун до хаьий хьуна? Вайн цара шайх ца теший царна дукха дика хаьа. И вай долу хьал мониторить деш, вайн тӀехь дика хьовсуш бу уьш, дац? ГӀалгӀаша, нохчаша, цунна ма ваьллира аса и масал. ГӀалгӀаша, нохчашна цара чу еттачул и тролльш пропаганда яра, гӀалгӀаша нохчашна луьйш, нохчий гӀалгӀашна луьйш, цу хенахь цара хӀума долийра-кх цара. Цу хенахь цара и долийчу хенахь шайнаш гуш бу царна, шаьш дой, а тӀетовжуша вай ца гира царна. Иза мониторить йира цара и ситуаци. Цундела пока йитар цара иза. Иза кхин кхана лам дац, жима чкъор хьалакхиийтина дац. Хьовсал, цу хенахь дара шуна и бохуш дац, иштта уже цу тӀе а кхойкхуш дуьйцур ду цара иза. Дийца хьовсур бу-кх вай хӀума а ца деш, дист ца хуьлуш, баранаш санна, багахь мотт боцуш болу Ӏа тӀехь вай дац. Ну, вай Ӏийр дац Дала мукъалахь, хӀунда аьлча Дала мукъалахь вайгара дӀа ца даьлла иза. Дера а дац, тӀаккха вай цкъа вай нах хир дац и дӀадаьлла. Ну, цара хӀун до? Шайх ца теший а хууш, хьуна иштта доккху цара, иштта и ма дуй, и шайтӀан болу дац, и хӀиллал дац. Ца теший а хууш, теша а ца теша, кхечу агӀо дийр ду-кх олий. Иза а диц ма делаш, иза а до шуна цара. Шайх вай ца теший а хууш, вай и теша а ца теша, нийса юхамаччахь вай дийр дуй а хууша, и вай нийса юхамаччахь дайта хӀума до шуна цара, шайна оьшург. Цундела чӀогӀа сема хила дезаш ду. Боьха шайтӀа ду вайца тасаделларг. Так, хӀун ду, банить беш ма бу ша берш арт, ша йолу тролльш хьачу яьккха ма яц. Вай шуна, царна цхьа хӀума интересно дац, нохчий интересно бац. Царна вай хьал интересно дац, вай дайар, вайн геноцид яр интересно дац. И хӀун бахьуг ду, уьш мах дӀа а белла Ӏаш тролльш хилар ду. Царна флагги, изи, важи бохуш. Цара хӀун дан гӀерташ бу уьш, вайха о дуьненан мостагӀий бан гӀерташ бу уьш. О дуьненан мостагӀий бан гӀерташ бу уьш. И ю церан задача. Шадолу дуьне вайна дуьхьал далийта, вайга ла ца догӀийта, вай дош ца хетийта. Кхетий шу? И бу цара беш болу болх. Оцунах вай кхета деза. Оцунах вай кхетта догӀуш ду Делан къинхетамца. Цу Израиле воккхахволу накъост США ю. Оцу США-ца дуьйцу цара иштта чӀогӀа. ХӀунда ца дуьйцу хаьий шуна? Цу США-х шаьш кхоьру дела. Са хьаладала долуш, кхеран Путин, кхеран ФСБ, кхеран дай, уьш кхоьруш бу цу США-х, дац? А Израилах ца кхоьру, Израиль жима ю, тӀаккха цара буьйцуш болу ницкъ бац Израилегахь, дац? Просто цундела чу хоьхку цара. А вай дуьхьал даха дийш ду цу США-на, цу Израилана, цунах хӀума хир дац. Тхо кхетта, кхин ца ледора аш тхо, дац? Ара цхьа суьйли ву чу веана, Мага Адаг, иза кхеран задача ю отвлечь от стрима, вай тахана лерина тема. Свободу Палестины боху окхо. Ара бича ю, ара гӀаьскхи бича ю, ара суьйли волчух тера ду ара. Мага Адаг аьлла, Мага Адаг ву ара. Окхо свободу Дагестану ца боху. ХӀара холоп ву хӀара, хӀара бича ю хӀара, гӀаьскхи бича, короче. Свободу Дагестана аьлла, даго ца вуьтуш, кху чохь язъеш берш нохчашна хӀумаш дуьйцуш, Израилан хӀумаш дуьйцуш берш бу, Палестина язъеш берш. Свободу Ичкерии, свободу чеченскому народу аьлла, бац уьш. Потому что уьш лай ю, бичеш ю, шайн мах дӀа а белла, охьаязйойтуш, да. Ну, всё, уьш кхин ца юьйцур вай. Ага. Уьш кхин ца юьйцур вай. Ну, хаийта, массарна кхетийта, наггахь цӀе йоккхуш хила еза кхеран. У, 100%. Да, да, Габриэл, у дера. Ну, цхьаъ шера вашам, тролльш, суьйли, ца суьйли, цхьаъш бара уьш берш. Так, со бадел хӀара цицкаш дац. Накъел дагӀи вай. А то кхара заслонять йо вайн эфир дац. Аслан, СД партина представитель хӀунда ца вуьйту хьо оцу чеченца, валлахӀи, боккха пайда бийр бара ахь вайна. Суна немцу мотт чӀогӀа дика ца хаьа суна, Юсуп. Суна немцу мотт дика ца хаьа. ТӀаккха вай кхузахь шорта кегий нах бу, мехкарий бу, дуьйш бу, университетехь дуьйш бу, шайн къомаца дог лаш а бу, соьца связи буьйлу, со вист а хуьлу, тӀаккха ца буьйлуш а мел хир бу уьш. Цундела кегийчара хьалагӀовтта деза шу, шу дан деза цу юкъе, кхузахь университеташкахь доьшуш берш, гимназияшкахь, школашкахь доьшуш берш, уже и бала кхача беза. Вай кху Европе хӀета-вета кхаьчча дойла вай, 300 эзар ву вай, да, вай цӀахь берш цӀахь бу вай, кхузахь вай боккха маза дӀатасабелла вай. И маза бохо бан гӀерташ бу гӀаьскхи. И зӀе юй вай кхузахь тасалуш йолу, тасаелла йолу, кхин а чӀогӀа тасалун йолу. И йоян гӀерташ бу гӀаьскхи. И ду цара лелош дерг. Цундела и зӀе йояйта мегар дац вай, и зӀе чӀагӀъян йиш ду вай. И зӀе чӀагӀъян йиш ду вай. И чӀагӀлур ю вай, гӀаьскхаш йолу юкъаметтиг кхетам берг вуй, даг тӀе буй бетташ, цо тӀом бан вал бац уьш, тийна таьӀна хӀора муше гӀуллакх дан деза. Кхузахь вай шорта нах бисина, буьсур бу. Уьш ша вега а вогӀур вац цкъа. ТӀаккха вайна чӀогӀа гӀо а ду хӀара. ХӀара Европа ма, таханлерчу цивилизацехь, таханлерчу исторический моментехь, хӀара Европа уггара ехаший, уггара Ӏилма долуш пачхьалкхаш ю хӀорш. европейский, западный цивилизаци. Кхеран самый чӀогӀа технологеш ю, кхеран самый чӀогӀа университеташ ю, ша долу хӀума Ӏилма ду кхаьргахь. И Ӏилма вайна оьшуш ду, тӀаьхьа ца дисса. Вай даиман ца дисина, оццул вай гӀазкхаша хӀаллакдеш а, оццул вайна харцо еш а цара, вай тӀаьхьа дисина дац. Цхьаннех корта охьатаӀа а бина, кӀел дисина дац вай, Дала мукъалахь, дуьсур дац. Иза геноцид хила цхьа жима вон хьал ду вайгахь. Цхьа хийла къам вообще чекх ца далуш долу хӀума ду шуна вайна тӀекхаьчнарг. Хийла къам дӀадаьлла шуна вайна тӀекхаьчна долу хӀума тӀекхаьчна дуй. А вайна масийттаза кхаьчна, хӀинца тӀаьххьара тӀекхаьчнарг, инзаре ирча доккха сурт ду вайна тӀеветтинарг. ТӀаккха дика нормально хьадолуш ду. Цундела кху Европехь болу кегийчаьрга а, мехкаршка а, йоӀаршка а, кӀанташка а, кӀенташка а, массаьрга а боху ас, дац, дӀатасало, юристаш хила, журналисташ хила, политикаш хила, ша верг хила, ша верг массанхьа юкъа вон, шайн гӀуллакх де. И ас ца баьхча а дийр дуй хаьа суна ша дечо. Ну, ца деш цхьацца верг лениться деш, цхьа дог ца довш лелаш хуьлу. Бизнес юкъа гӀо, бизнес е. Ахча даккха любительш ма буй нохчий. Кхузахь санна ахчанаш даха возможность чӀогӀа кӀезиг ю шуна. Маршо ю шуна, паргӀато ю шуна, шайн гражданствош хьаэца, гӀарчӀ алий маза дӀатаса кхузахь, университеташкахь доьшуш, университеташкахь девнаш ма даха. Со студент волуш хенахь гӀаскхашна юкъахь вара со, ца безам бара тхан массеран а цу гӀаскхаш, тхан массеран бацара, цхьацца болчеран бара ца безам. ТӀаккха девнаш догӀура, тӀаккха тхойгахь кхин ахчанаш а ца хуьлура, тӀаккха цхьацца харцонаш лелайора, бакъдерг бакъ хила деза, кегий дара, цхьацца харцонаш юьйцура гӀаскхашка. И гӀаскхашка, кхузахь гӀаскхий бац, кхузахь болу шай, шаьш долу долчу университеташкахь преподавательшца гергарло дӀатаса, шаьш болу студенташца гергарло дӀатаса. Аша, например, хьо юрист доьшуш вуй, хьо 5 шо а даьккхина, университет чекх ма яьккхинехь, кхин 10 шарахь ахь болх бечу хенахь, 15 шо долу кхо школера ваьлла университете ваханчул тӀаьхьа. Ну, 30 шаренга хьалакхета кхо, 35 шаренга хьалакхета кхо, например, масала, хьоьца дешан болу студенташ буй, хьоьца доьшуш хила болу. Hello, guten Tag, guten Morgen бохуш леллола. Уьш ша кхана лама тоже цхьа юристаш хир бу. Хьан сфера юкъахь, хьан балха юкъахь хир бу уьш. Кхана лама хьуна цхьа и гуру ву, цуьнан цхьа маса хир бу. Цундела массаьрца дика а хуьлуш, интеграция юкъе, массаьрца а мерза а хуьлуш, массаьрца а дика а хуьлуш, дӀалела. Девнаш ма даха, ваша бац шуна мостагӀий. Хьал кафирий бохуш юкъадетташ долу хӀумаш дарий вайн, иза аьшпаш бара шуна вайн специально чубетташ, что хӀара ша волу кафир вайн мостагӀа ву бохуш. Дуьнен тӀехь вайн гӀо дина цхьаъ вац шуна. Уггара шаьш бусалба бу бохуш болу, муджахӀидаш бу бохуш болу, цара а ца дира шуна, оцу Палестинехь болчара, кхечарна а болчара. Керстанаха цхьаммо а ца дира вайн гӀо. Цундела гӀо ца де, вайн гӀо дан сага декхаре а вац. Шайн принципаш кхочуш бара ваша декхаре, ну, ца йинехь, на их совести. Вай мостагӀа гӀаскхий ву, муьжгий ву, оьрсий ву. Кхин цхьа а кху дуьнен чохь мостагӀа вац. И гӀаскхий а вац вай ша верг а мостагӀа. ХӀунда аьлча имперец волуш, вайн дуьхьал ваьлларг, да, цу махкахь вехаш вала, иза бен вац вайн, иза суьйли вала, и гӀаскхий вала, и бурят вала, и вайн дуьхьал ву иза. Дуьхьал вала, иза тӀах ву и мостагӀа. Уьш керста а бац. Уьш керста а бац даже. Цундела и хӀумаш дӀа а дагӀий, и коьртачу вообще чохь дийца а ма дийца уьш. И вообще вай къомехь дохуш дац иза. ТӀе а лаьцна вай кхузахь дехаш хилла, вай ма гӀиллакхехь хила дезаш ма ду. В первую очередь нохчийн гӀиллакх ма дуй. Оцу гӀиллакхца вай даьхча, вай тӀе а лаьцна, вайна чудаха меттиг елла, вайна яа хӀума елла, вай бераш деша дӀа а хӀиттадина, вай баккхийчарна лечени а еш, вайга цхьа а, вай гӀаскхаша йийцина йолу цхьа а харцо ца юьйцуш, Ӏаш нах бу ваша. Цундела шайн берашка дӀаала иштта, кхетаде шайн бераш. Суна кхуза дуьххьара со хьавеанчу хенахь, кхуза хьавалий а даже, цхьа накъостаца къамел деш, цхьа хӀума дийр дац ша оха немцашна дика хӀума. Ва, хӀунда ца до цхьа хӀума дика хӀума? Пацан ду-кх иза цу хенахь, къамел деш верг соьга. И цхьа 15 шо хьалха ду иза цу хенахь, как турист вогӀура кхуза, ткъа и да-нана долчуьнга. 15 шо, 20 шо а хир ду и хьалха. ТӀаккха иштта цхьа хӀун а дина, цхьаммо школехь цхьаммо цхьа аьлла, институтехь цхьаммо цхьа аьлла, шен цхьа оьгӀаз ягӀарш цхьа хӀумаш ду. Ва бо, вала, хьо лартӀа ма вац, ахь дуьйцург лартӀа къамел ма дац, хьо вообще, короче, галваьлла. Ахь хӀун дуьйцу? Ва дӀавала, хьо дӀа а вигна Москва Ӏайта веза цхьа жиммал, тӀаккха хьуна хуур ду, хам хуур бу хьуна цхьа жиммал, аьлла. хийцавеллар саг, кхийтар, дӀабохуш дерг. Цундела хӀинца цхьа а проблема йоцуш шен вехаш ву. Иштта массаьрга а аьлла, цхьа а криминал юкъе ма гӀерта. Цу криминал юкъехь Россия ян мегаш ю и криминал. Россия ян мегаш ю и криминал. ХӀунда аьлча уьш вай мостагӀий бу. И бохург дац, е бохург. Шайн, хӀунда аьлча не потому, что къа ду цаьрга, я дан ца дезий иза, а потому, что шун кхерам бу, гӀаскхаш шайн кхерам болу дела. А вуьшта вайн гӀаскхий должен бу, кхин 300 шарахь, 300 шарахь цара вайгара дӀадаьхьна шадерг, вай дайа а дайана. Цу 300 шарахь кхин а вайн должен бу уьш. Ма-дарра аьлча дуй. Цундела хӀорш хӀинца тохара цхьа конференци аьлча, иштта цхьа собрание йолуш, цхьа гулделла цу чохь долуш. Цу чохь цхьаъш барий, вуьш барий аьлла, цхьа движение хилча, цхьаммо, цхьа нохчий кӀант элира цу чохь, типа, криминал ма лелае, иза важа аьлла, къамел долийчу хенахь. Тхан цӀийца ду иза, боху цо. ЦӀийца ду, типа, тухуш, Ӏуттуш, хьайоккхуш, туда-сюда. Дац вай и цӀийца, нохчий. Уггара законопослушный берш нохчий бу. Уггара законопослушный. Хьаэцийша даже оцу фашистский Россия долу хьал. Цхьа преступность, муьлха преступность юкъехь къаьсттина хьалабойла бу нохчий. Цхьанна преступностехь бац. Воры в законе бохуш долу хӀума тӀелоцуш хилла дац нохчаш. Просто церан преступный мир юкъе бахана. ХӀун разбойникаш дукха бу вай, я наркотикаш юхкуш берш дукха бу вай, я кхиберш дукха бу, кхечу къоман хьаьжча, процентном соотношении. ХӀора шен къоман направлениеш ма ю, цхьаъ шумаш лечеш бу, вуьш наркотикаш юхкуш бу, вуьш важа деш. Вайца и дац. Даже вайна и криминал дац, чувуллар волуш хӀума ду криминал. И криминал вай чувуллар волуш вацахь а, ца доккху вай иза. Просто наха хаза дац и эр ду, товш дац и. Даже цхьа хӀума шийгал ледарло яьлча, ша нохчи ву ца олуш. Кхечу къомах ву аьлла, я шен къам дӀа ца аьлла, и нохчий сий лардеш. Иштта хьабохуш ма бу и нохчий хӀинццалц. Цундела вайна уьш хаа деза. Оцу хӀуманна тӀехь. ХӀинца и оцу кӀант боху, тхан цӀийца лелаш ду и боху цо. Цо запомни дира аса цо аьлла долу хӀума. Ас боху, валла дац, и сан цӀийца лелаш-м. Со нохчи ву, массо а агӀо, типичный нохчи олар-кх суна гӀаскхаша, например, типичный нохчи. Вот типичный нохчи ву-кх со, дац. ТӀаккха сан дац, и тӀаккха и муха хуьлуш ду, соьгахь доцург хьоьгахь ду, я хьо вац нохчи, я со вац нохчи. О, хӀун аьллинчу хенахь, хьалха заманахь. Теркал дегӀаваьлларг, шозза, кхузза, ворхӀазза дегӀаваьлла олуш, цӀе а йоккхуш хилла ду иза. Типа, теркал дегӀахь казакиш, гӀаскхий бу дӀахӀиттина. А вай цига дегӀа а довлий, церан бежнаш, церан говраш, церан хӀумаш оьций, хьан сийгӀа довла. Ас боху, ахь дуьйцург дер ду, гӀаскхаша хьан территори хьа а яьккхина, оккупанташ дӀа а хӀиттина, лаьтташ болу тӀехь еш ерг войсковой диверсионный операци ю ахь юьйцург. Кхуза хьа а веана, немцачо хьаяьккхина хьоьгара цхьа латта кусок йоцуш дац, хьан тӀе вола, хӀара пособи ду хьуна, хӀара пенси ду хьуна, хьан гергарчу нахана массарна а, не только хьо, хьан семья, ша волу нохчи ма вуй, массо а нохчашна ма хьакхало иза, ахь цхьаммо леладича. Ахь, и войсковой операци ю иза боху ас. И криминал яц. ТӀом бу иза, шен тӀом беш, территори хьаяьккхича, къар ца белла кхуьш шайн территори хьаяьккхича. ТӀаккха леташ бу кхуьш, цу хенахь, может, цу Теркйистера нах хир бу уьш, цигара богӀа а бина, хьан сийгӀа бойла, хилла дегӀа бойла, теркал дегӀа бойла. Цундела иштта вай нийса ца кхета цу хӀуманах. Нийса ца кхета. Войсковой операци яр, войсковой операци ю. Криминал яр, криминал ю. ТӀаккха криминалан кхераме кхин сенна ю и криминалитет? ХӀинца окху чохь цхьаммо яздо-кх, Францехь дуккха а бу и криминал лелош. Бу кхузахь а, Германехь а нет-нет, цхьацца леладеш бан бу кхузахь. Ну, иштта дукха бац Францехь. Францехь шу дукха хӀунда буй, цу тӀе вогӀу со хӀинца. И криминал лелош берш бац, иза чӀогӀа удобный контингент ю иза. Хьо криминал лелош валахь, хьуна бен дӀа а дац хьаьнгара ахча даьккхича. КхидӀа, хьуна бен дӀа а вац иза. ТӀаккха гӀазкхийн спецслужбашна информаци ю. Шаьш цара ца до, хӀунда аьлча шаьш гучубовлахь церан ФСБ-на, церан ГРУ-на пал хуьлу иза. ТӀаккха цара криминал использовать йо. Оцу криминалан ахча бен оьшуш интересно дац. Цуьнан цхьа принципаш яц, ну, дукхах болчеран, цхьацца болчеран, хаза нехан сан принципаш ю. ХӀунда аьлча вай законна къонахий болуш, тӀемалой болуш, гӀарчӀаьлла чекхбийлина нах бу криминал юкъехь хилла. Цхьана хенахь. Юха шайн махкан, пачхьалкхан дӀа а хӀиттина, шайн къоман дӀа а хӀиттина, латта чекхбойла а бу, дийна бисина бу, белла а бу, цхьана хенахь криминал лелийна. Иза чӀогӀа удобный почва ю иза, контингент ю иза, царех хьайн, царех бандиташ бан. Ахча дӀаделлачарна, я информаци еллачарна, оцу чохь Ӏуьллуш, оцуьнан там, например, миллион евро ду олу. А иза цхьа чиновник ву. Иза, например, гӀаскхашна дуьхьал ву. Видишь, шу? Суть. ТӀаккха цу гӀаскхаша хьаоьций, короче, цунна наводка а ло, я вуьйта, про заказное убийствош ма йой криминало. Ограбить во, заказное убийствош йо, етта а етта, дукха хӀумаш ма дой криминал. А хьалаьцча хьо хӀунда деш ву? Ахчана дуьхьа деш ву. Цунна шийна ма моьттий ша ахча, цунна ца моьтту ша российский спецслужбаш тӀе болх беш ву. Цхьацца верг иштта хиъча, гӀура а вац. Ну, цуьнга ала ма ца олу: «Я, товарищ Петров, короче, хочу вам отдать приказ», ма ца олу цуьнга. ХӀара санна цхьа бандит санна цхьаммо тӀе а вогӀий, дуккха хабарш дуьйций, дуккха хӀумаш подкинуть дой, копейкаш кхуьссий, ӀийгӀа а вой. А вай чӀогӀа простой нах ду вай, чӀогӀа атта Ӏелуш ду вай. ТӀаккха хӀинца оцу Францехь дерг боху, оха кӀант, дукха ю цигахь криминал. Суна хӀунда хийти цигахь криминал дукха ю аьлла? Потому что цу Францехь инзаре дукха ГРУ ю, военная разведка ю. Российский военная разведка. А хӀоранна царна цхьаъ завербовать ван веза. Постоянно болх бу цара беш. Постоянно. БӀаьрг хьавашийна ца веза, цунна вийла а къийсаш дац, и ӀийгӀа а веш, цуьнга цхьацца хӀумаш дойтуш, иштта болх бо цара. Иза хаа деза вайна. ӀийгӀадала мегар дац. Цундела и криминал просто юххе ца дахар бен дарба дац. Ну, юххе наг санна ца вахча, уже ца мегаш шеца. Волна тӀехь вега вац. Цуьнга хаза нехан санна чӀогӀа предатель хила ца лаахь, хьайн къоман ямарт хила ца лаахь, с кем ты имеешь дело, хьажахьара. ЧӀогӀа-чӀогӀа внимательно хьажахьара. КхидӀа, чӀогӀа-чӀогӀа опасно. Россия дӀа а вуьйцуш, хьа а вогӀуш лелаш вуй, хьан куратор, хьоьца хьуна темаш подкидывать еш вуй. Уже хаалахь дац, ненадёжный дац, пассажир вуй. Иштта хӀума ду. Так, по криминалу поговорили. Хьанал хьарам ца къасто хӀинца. Причём и яккхий мажош охьайогӀуьйтий хуьлу кхунна уьш, дац? Машалла, иншалла бохуш хабарш дуьйцуш, дац? Криминал, хьанал, хьарам цхьа а хӀума къаьста ца еш. Наркотикаш юькъуш, дац? Так, дальше. Ва алейкум салам, Питер Вольф, марша вола. Кавказ, которого волнует свобода палестинцев больше, чем собственные кремлеботы, без вариантов. Да, Кай, абсолютно. Салам из Осетии свободолюбивым чеченцам. Ва алейкум салам, Дример, Осетия, салам. Ну, Аслан, вай нах Ӏовдал бу, каждый за себя, цхьа организация яц вай. Ты единственный, кто в этой стране что-то хочет сделать для нас. Дела реза хуьлда, Дела реза массарна хуьлда, Юсуп. Ну, Юсуп, хьажа, тахана, да, нийса боху, вай чӀогӀа, вай я дугӀина дезориентирование олу цунах. Когда боксехь хьуна буй тоьхча, нокдаун йо хьуна, несколько секунд хьо мичахь ву, мича кхаьчча, со хӀун деш ву кхузахь, ца кхета хьо, дац. Иштта хьал ду вайгахь дерг. ТӀаккха вай тӀамагӀа военный составляющая, просто ша волу пассионарий, ша волу къоман дай, ша волу къонах вийний, и уггар подлый методаш применять еш, родственникашна тӀе кхийча, зударшна тӀе кхийча, массо а агӀо цхьа охьатаӀадеш, сий дойуш дац, гӀелбиний бу нохчийн къам, чубоьхкиний, богӀиний, дӀасабаьржиний. Ша долу дуьне вайна дуьхьал даьллийра. И вай ошибка ю иза. Ошибка ю иза. ХӀинца атта ду хӀара шадерг. Ну, цу ошибка юкъахь ваьллина со ву. ХӀинца кхета со вай чӀогӀа нийса направление хьалаьцна ца хилий. Ну, тӀаккха, всё равно, юха тӀаккха аьлча, вай хӀинца кхета а кхетта, нисдала дезаш ду вай. ТӀаккха вай мила ву ца хаьа вайна. Цхьаннена просто так болх бан ца лаьа вайна. ТӀаккха и правозащитный организацияш, культурный организацияш, там кхийолу общественный организацияш хьайоьллуш хилча, хьуна Ӏедало гӀо дан деза. Кху немцоша, немцой эр ду-кх вай, о немцоша вайна гӀо ца дина. Кху немцоша вайца къамел ца дина. О немцаша хьаьнца диний къамел? ГӀаскхашца болу нохчашца дина къамел. Кхетий шу, дан массаьрца а до кхара къамел. Амма и гӀаскхашца болу нохчий буй, кадыроварц олу-кх и цхьацца болчара, кадыроварц бац уьш. ГӀаскхашца берш бу уьш. Бен дӀа а вац и, просто кадыровар аьлла цхьа къаста бан мегар дац. Ни в коем случае. Ша верг гӀаскхашца верг ву иза. Оцу гӀаскхашца болу нохчий, цаьрца массо а агӀо гӀуллакх хуьлу. Немцашна а хуьлу, вукхеран а хуьлу. Потому что, во-первых, царна кхерам бац, хӀунда аьлча уьш гӀаскхашца бу, царна кхерам бац. А вай ваьш цхьа хӀума хьаийллина, вай Ичкери, хӀарий, важий аьлла, вай дуьйлалахь, шина декъе хила дезаш ма ду вай, я россиянаш хила дезаш ду вай, я Ичкери хила дезаш ду вай. Кхин хуьлийла дац, пачхьалкх, къоман нах вай далахь. ТӀаккха хьо россиянин ву аьлча, всё, цу меттехьа, короче, хьуна гӀаскхаша гӀо а до, хьуна кхерам бац, шадерг а ду, короче. ТӀаккха немцашна иза тов. ТӀаккха россиянин воцург, Россина дуьхьал верг, иза автоматически радикал ву. Кхетий шу? Иштта тӀедаьлла ду вай гӀуллакх. Вай кхин вообще дуьйцуш дац, сразу вай фашист, террорист, исламист, каратист хуьлуш ву вай. Сразу же вай гӀаскхашца ма ца хиллинехь. И хӀума вай побороть дан дезаш ду. И ду вай деш дерг. Тахана вай стримаш тӀехь деш дерг, вай правозащитный организацино деш дерг, массанхьа а довзуьйтуш дерг, и ду вай хетта дезаш дерг. ТӀаккха кхерам бу цхьаъ, Ӏедало гӀо ца дар шиъ ду. Просто къамел ца до-кх вайца, къамел. Просто с нами не разговаривают. Ша верг хьала а гулвина, хӀинца тхан Гамбургехь шорта нохчий бу. Кху Гамбургера Ӏедало йоккха актовый зал гулйина. Хьадуьйлийша шадолу нохчий. Массаьрга а кеташ дӀахьедина. Кхайна хаа ма хаьа вай, адресаш хаьа вай, мичахь а хаьа. Россияхь санна чул чӀогӀа контроль ма юй кху Европехь, кху Германехь ма ю иза. ТӀаккха шадерг а под контролем ду кхуза. Хьадуьйлийша шадерш, хьагуллойша, эцу актовый зал чу хьачу а гулдина вай. Шуна хӀун лаьа? Шуна хӀун оьшу? Шуна ахча деза шуна? Шуна мотт Ӏамбан лаьа шуна, шайн нохчийн мотт, нохчийн мотт бойуш ма буй вай ЮНЕСКО-но. Исчезающий список исчезающих языков чу занести бина бу вай мотт. Иза вайга аьлла дац. Иза вайга аьлла дац. Цхьацца контакт йолайо, кхана ца хаьа шуна. Дуккха хӀума со а вара кхана, чӀогӀа оьгӀаз оьхуш, я хӀинца а вац со, бакъдерг дийцича, кхин реза волуш Ӏаш. Амма кхана дуккха хӀумаш ца хаьа шуна. Соьца хийла цхьа журналист хьаогӀий, къамел а дой. Ас дуьйцучунах цец а волий, Ӏада а вой, дац. А цунна дезарг кхин ду, цунна Кадыровн ле а вуьйш там, в тренде ю и тема. ГӀаскхаша иштта юьйцуш ма ю иза тӀаккха. И дийцийта лаьа. Ас и ца дуьйцу. Ас Кремль юьйцу, ас ФСБ юьйцу, ас хӀара ду, важа ду олу. А иза, хӀинца ас сайн стримашкахь дуьйцург дуьйцу. А иза тамашийна хета царна. Ну, хӀинца уже кхетта шуна хӀорш. Кхетта бохуш бу-кх хӀинца уже, потому что ца кхета кхеран йиш яц, хӀорш уже бойуш бу, кхана еш ю теракташ. Кхана хаьа уьш еш берш шайна еш юй, хьан еш ю, гӀаскхаша еш юй, и шадерг а хууш ду кхана, хӀинца уже. Цундела шадолу хӀума хийцалуш ду шуна. Хийца дала делла, инзаре чӀогӀа дукха хийца хӀумаш делла, кхин а чӀогӀа хийцалур ду шуна. Кхин а чӀогӀа хийцалур ду шуна. ГӀаскхаша юкъаметтиг мел ерг, иза ара тӀетаӀайойтур йолуш ю шуна кхузахь. ГӀаскхаша юкъаметтиг мел ерг. Уй. Хала ду кхана и къастадан, потому что вай сразу, вай иштта къа а хета шуна кхана вайх. Дукхах болчарна вайх къа хета шуна. Просто цхьацца вай кхета вай долу хьолах. И нас жалеют, баккъала а аьлча. Суна хаьа шуна вай къа хетий кхана. Иштта хӀумаш ду шуна кхузахь. Ну, къа ца хеташ берш тайп-тайпана бу, ну, къа хеташ а бу шуна нах. Цундела и правозащитный, и вуьйш йолу организаци тахана хӀораммо шен чота хьаелла еза, кхин хьежа а ца хьоьжуш. Хьагулбан беза, ял ворхӀ саг веза хӀинца, например, сайн правозащитный организаци ас хьайоьллуша, ворхӀ саг везара. ВорхӀ сага вовшах а тоьхна хьайилла, ну, уьш гул ца делла тхо. Шен-шен хенахь шарахь цкъа гулдала дийш ду, ас ша ерг распустить вина. ХӀинца керланаш бу ас хьаэцна. ХӀинца керла накъостий бу. Кхин а хьан тӀегуллуш бу, волонтераш бу. Ас кехат а яздо, цунах гӀо а хуьлу, ас кехат яздечу хенахь, например. Уже вай Германехь дойзу, Вай организаци. ТӀаккха кехат ас яздича, хӀара тхан волонтер ву, хӀара тхуна гӀо деш ву, иза важа аьлча, кехат хьаоьцуш, позитив хьаоьцуш, цунах а поддержка хуьлу. Ну, мила ву ца хиъча, ас атта ца ло иза. ХӀунда аьлча цӀарах, сайн цӀарах кхара суна дуккха тешам бехкаш бина дела ларлуш. А вуьшта хӀораммо иштта собраться дало. Например, культурный центр еллуш, общественный организаци еллуш, правозащитный организаци еллуш, ца еллуш, почти сага хир вац. Немцу мотт хаьа, я французский мотт хаьа, я кхин мотт, ша вехаш волу пачхьалкх кхин мотт хууш волу. И мотт сайн ца хуушехь, хьайиллина волуш ву со. Расходаш хуьлу, дукха расходаш ца хуьлу, например, хӀинца банковский карти тӀе хӀун йилла еза сан цига, 80 евро деза сан хӀора баттахь. Иштта хуьлу-кх сан, хӀинца охьадаккхийтина ас цаьрга, сан цхьа оборот яц, сан цхьа ахча дац, цу тӀе вала лелаш, короче, охьаяккха суна. Просто карти тӀе держать. Юха счёт, адрес деза, хьо вехаш волу. Ну, офис, бюро еза. Ас, например, бюро сай, бюро тхан, со болх беш волу меттехь сайн цхьа метка яьккхина, цигахь хьайиллина ю сан цигахь. Хотя сай домашний адрес а яздо ас дац, хӀунда аьлча сара адрес ас хуьйцуш дац, со цхьаннех лечкъаш вац, цхьаннех уьдуш вац, цхьаннех кхоьруш вац. Ма-дарра аьлча, со кхераре чӀогӀа сатуьйсуш бу, но это невозможно, да, потому что невозможно. Цундела, ну, цхьа хӀума ду шуна. Шу Россица юкъаметтиг а йоцуш аша хьайоьлли, проблемашна кийча хилалаш. ЦӀерачаьрца проблемаш хилар, кхин проблемаш хилар, подходаш лоьхур ю шуна, тӀе а оьхур бу шуна, ахча предлагать дийр ду шуна, кхерамаш туьйсур бу шуна, ну, кху хӀумаш хир ду-кх шуна. Ну, и шадерг а нохчий вай муха ду хаьий шуна окхуза? Кхуза хьан мел вогӀуш волу нохчий, Европе хьан мел вогӀуш волу нохчий, цуьнан вай сдаваться дар олу, цунах интервью луш, допрос ю-кх иза, дац, и допрос еш, кхузахь кехаташ охьадоьккху вай. И шадерг ООНе дӀадоьдуш ду. Цигахь вайна, вай отдельно, вай гӀуллакх деш долуш, чеченский народ деш, и хӀума движение цигахь дац. Цу чохь массанхьа кехаташ тӀехь вай неподкупный ду аьлла ду шуна. Самый ни майра ду, ни чӀогӀа леташ ду, там, ни чӀогӀа буй тухуш ду, иштта дац шуна вай. Эцалуш дац аьлла ду шуна нохчий. Къам дуй, нохчий. Я, эцалуш ду-кх, вайн гӀазкхаша дуьйцуш дара, но чеченца нельзя покорить, победить его можно купить бохуш. Иза аьшпаш бу шуна. Нохчий эцалуш ван а вац шуна. Нохчий воккхалуш ван а вац шуна. Ша цӀена волу нохчий вуй, бакъ вай, ша цхьана хӀуманна тӀехь тийша а тийша лелаш волу саг. Воккхалуш верг по разным слабостям редко ша верг цхьаъ ма ваций хуьлу. А в основном муха бу хаьий шуна, вайнина геноцид ю. Вай эцна дац, вайнина геноцид ю. И Кадыровара уьш хьалха дуьйна дӀа цаьрца хилла бу. А цхьацберш дегӀабойлаш, ни ахчанах дегӀабойла бу уьш. Шайн чуьра нах ца байийта. Бессмысленное сопротивление. ХӀара шадолу дуьне дуьхьал даьлла, цхьанна агӀор вайн орца вала гӀо дан саг воцуш, висанчу разно ас оправдывать ца бо шуна уьш. Просто эцна бац шуна уьш. Просто и хӀума ду вайна гӀазкхаша чу детташ. И ала гӀерта со. Уьш бохкабелларш, бохкабелларш, хьалха дуьйна дӀа шайн за Россию беш, уьш нохчий бу бац, проверить ещё надо, да? Иштта хӀума ду. Цундела и хӀума дан дезаш ду иза. ХӀора государствехь, например, кху Германехь цхьаъ хилча тоьаш яц. Со-м ца ларло массарна а жоп дала. ХӀинца хьийла-кх сан кехат яздан дезаш дац, потому что ца кхиаво-кх со, просто физически ца кхиаво со. ТӀаккха массара а цу тӀехь мотт Ӏамабар безара, мотт Ӏамабан. ХӀинца, например, масала, нохчийн мотт хӀунда ца Ӏамабо аьлла, немцаша цхьа къамел долича, кхузахь цхьа русский язык школаш цхьа хьайиллина, цхьа движение русский язык там туда-сюда бохуш. Шен бер русский язык Ӏамабан вахийта лаьа, нохчийн мотт-м чохь Ӏемар бара. И хӀун ду? Да, Россия лела везий хаьа, хьаван везий хаьа, иза шена мел чӀогӀа неприятно далахьара цига бохуьйтур бацара, бакъдерг дича. Бохуьйту-кх цига. Бохуьйту-кх, хӀунда аьлча Россия дӀаван веза, хьаван веза, тӀаккха цига кхузара бизнес юкъахь меттиг там хӀорш а чӀогӀа вежарий ма барий хӀинццалц, хӀинца ийгӀинехь. И русский язык Ӏамабан бохуьйту вай. Иштта иза цхьа проблема ю вай, дац, тоже. Ну, иштта момент чу, короче, спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Хи чу вуьйдаг вуй, цо ша хьалаваккха везаш ву. Шен тӀе меш кхесса хьа а лаьцна хьала а озийна, ша цу хьала ца воккху, цунна цхьаммо гӀо дийр дац. Иза хьал ду вайгахь. Вайн, вай постгеноцидный къам ду. Юха а боху ас. Вайн хилларг, вай чекхдевлларг, хийла къам дӀадаьлла, и чекх лара ца делла. Вай на грани дӀадовла ду шуна. Вай хӀинца выпрямиться а дина, дӀа а тоделла, дӀадахана дац шуна хӀинца. Хотя уже кризис дӀаяьлла санна хета, гӀаьскхаш кхин трюкаш ма ю вайн кечъеш. Вай махкара дахар ю шуна, вайн тӀом болабар ду шуна, вай дайар ду шуна, дойар долуш бу шуна. Но при всём при этом кхозлагӀа дакъа кхузахь арахь ду, кхин кхозлагӀа дакъа, движение хилахь, хьан арабаха, гӀо дан, кӀелхьарбаха шайн гергара нах болуш, поддержка ю, цундела уже сложнее гӀаьскхашна. ГӀаьскхи уже дӀайолуш ю церан импери. Цундела Дала мукъалахь уже кризис дӀа а яьлла, кхин вон хӀума, кхин цхьа инзаре вон хӀума хир дац вай, хотя вон хӀума ду вай, тӀам тӀе дӀакхуьйлуш нах бу вай, бойуш нах бу вай, оккупация Ӏаш, заложник доккха дакъа, ах сов къам Нохчийчохь ду вай. Но на этом, и Дала мукъалахь, только гӀули толуш гӀур ду-кх вай, Дала мукъалахь вай дӀадуьйцуш долу хьал. Цундела, Юсуп, хьоьга а боху, массаьрга а боху, лениться а ца деш, соьга далур дац а ца бохуш, цхьа хала хӀума дац суна. Хьо не обязательно хьуна юрист хила а ца веза хьуна. Не обязательно хьо правозащитник хила а ца веза хьуна. Правозащитник любой саг ву хьуна. Любой саг, ахь дӀа ара а ваьлла, ахь ара цхьана сагана гӀо дой, хьо цуьнан бакъонаш ларъеш, хьо уже правозащитник ву хьуна. Законаш довза кхидерг а. Мотт Ӏамбеш. Не обязательно даже мотт Ӏамбеш. Не обязательно юридические услугаш, правозащитные услугаш. Можно просто культурный центр. Может быть, просто шу вовшах детталуш, цу чохь шахматех ловш шу. Я просто нохчийн культура юьйцу аша, нохчийн духар дуьйцу аша, нохчийн мотт, хазал, муьлхха а любой хӀума хьалоцу аша, и дийца а дуьйцуш, нохчийн демократаш хилар. Демократаш ду шуна вай. Демократи боху цхьа а вон хӀума дац шуна нохчийн. Абсолютно. Демократи боху лай боцуш, элий боцуш бу боху ду шуна. Дуьххьара цуьнан маьӀна: лай бац, элий бац. Маьрша нах бу боху ду шуна демократи. Демократос. Ши дош ду иза. Демократос. Народ, власть. Народная власть. Къомехь бу боху бу и Ӏедал, къомехь ду боху ду иза. ХӀара ша долу дуьне вайна тӀехь кхиа гӀерташ хьадеана ду шуна. Шуна ас дӀадуьйцуш дерг цхьа тамашийна цхьацца болчарна хета, вай чӀогӀа тӀаьхьа дисна, мотт а ца хаьа вайна, вай чӀогӀа гӀийла а ду, иштта а ду аьлла хета. Иштта дац шуна. Вай йоккха цивилизаци а йолуш, йоккха культура а йолуш. И цивилизаци хӀинццалц сохранять деш, вай нохчийн цивилизаци. ХьадогӀуш къам ду шуна вай. ГӀаьскхаша оццул вайна тӀехь ницкъ беш а сохраниться дина шуна вай. Кхийтий шу? Цундела цара хӀуъа мугӀа а бахахь, хӀара ша долу дуьне оцу демократи тӀе хӀинца бен тӀедеана дац шуна, 100 шо а дац шуна хӀорш демократи тӀе кхаьчча. ХӀорш шайн лай болуш, шаьш элий болуш, нах бохка а бухкуш, эца а оьцуш баьхна бу шуна. Ша долу къам, о дуьнен почти ша долу къам кху дуьнен чохь. Вай нийсо йолуш, мужской хилла вай, бакъдерг дийцича, право голоса зударшна луш ца хилла и голос. Ну, и зударша всё равно сий дойуш ца хилла вай. Просто тӀом бан кийча веги, герз леладе йиш веги, и ларалуш хилла, военная демократия типа. Иштта хилла ситуация. Потому что тӀаьхьара 200 шарахь сов вай тӀом беш ду. Всё, тӀом бен вайна кхин гина хӀума дац, вай дайшна. ДогӀадарий, дайарий, махкара дахарий, чудихкарий, тюрьма тӀехь вахар, больница тӀехь вахар, и бен кхин вайна гина хӀумаш дац. Вай, и при всём при этом доьшуш нах хилла вай, тӀемалой хилла вай, тӀемалой почти ша верг хилла. Культура ю вай тӀемалой, военный культура ю вай. Воккхий, жимий ларар, иза военный ду вай. Понимаете, иштта специально цхьа цу къомо, вай къомо иштта цхьана агӀо регулировать ца дина-кх, чтобы шайн взаимоотношения хир йолуш. ЧӀир бохуш долу хӀума кровная месть бохург дац шуна. Кровная месть бохург месть за кровь бохург ду. ГӀаьскхий термин ю и вайн чу кхуьссуш ерг. И дац шуна иза. Иза принцип талиона ю шуна иза. Юридически маттахь аьлча, кровная месть бохург, аша сан саг вийча хьайна, ас дӀа а вахана, цу нехан ша верг вийр ду и кровная месть. Без разбору дӀахьакхар дуй, сайна хьадинарг просто церан цӀий юуча. А вайнага принцип талиона, иза уггара дуьххьара цхьа Хаммурапи бохуш, цхьа цара хилла-кх, цо тӀулг тӀехь яздайтина. Закон Хаммурапи, принцип талиона бохург ду. БӀаьрг баьккхича бӀаьрг баккха беза. Куьг даьккхича куьг даккха деза, вийча вий веза. Нисдеш, кхин сов дала йиш яц. Кхин кӀел диса йиш яц. Нис хила дийш ду иза. Когда мы говорим кровная месть, чӀир аьлча, кровная месть олу вай. Иза нийса дац шуна. Вай-м иштта кхета цунах, чӀир боху, бӀаьрг баьккхича, бӀаьрг баккха беза, куьг даьккхича, куьг даккха деза. А кхидолу къам а, кхидолу нах а вайн гондахь берш уьш иштта ца кхета. Уьш кровный боху, цхьа эккха нах бу, уьш сразу боху. Иштта. А вай принцип талиона аьлла дийца цунах. Талион принцип ю иза. Иза до нашей эры, 2000 ду хӀара по христианскому летоисчислению, 2025-й год ду-кх вай. Ещё за 1000 лет до этого уггар дуьххьара даьззина принцип ю иза. Око за око, зуб за зуб. БӀаьрг баьккхича, бӀаьрг бохуш, цег яьккхича, цег йоккхуш. Иштта хила ду иза. Цундела кровная месть бахийта ца деза. Дукха терминаш вайн ошибочно вай ваьш использовать деш, вайна дуьхьал йогӀуш ю уьш. А ойла йича бен хьо кхета ца кхийча, вана хӀара-м иштта кхара гӀаскхаша леладеш ма ду иза. А гӀаскхаша, гӀаскхий вай цхьанна тӀехь импери яц. ГӀаскхий дукхачу нахана, дукха пачхьалкхашна импери хилла ю. Цундела церан чӀогӀа опыт ю цу тӀехь. И опыт вай Ӏамо еза, йовза а еза, хӀунда аьлча вай мостагӀа вовза а вовза, цуьнан методаш вайн хиъначул тӀаьхьа, цунна противодействие хуур ду вай, цунна дуьхьало ян хуур ду вай церан методашна. Цундела и кровная месть, цу и олуш йолу хӀинца кровная месть, и чӀир. Иза основной принцип ю в правосудии. Хилла ю-кх и хӀинццалц. Хьал хилла ю-кх иза. Иза неотвратимость наказания олуш хӀума ду иза. Неотвратимость наказания боху нохчийн матте тиллича, хьуна бекхам ца хила йиш йоцуш тӀедер ду иза. ХӀинца ас цхьаьний бӀаьрг баьккхиний, цег яьккхиний, иза сайн боккхар буй хаьа-кх суна иза. Цо чӀогӀа сацадо. Например, ас бӀаьрг баьккхичу хенахь, например, суна 500 лет хан туху, тхан чохь мел верг там бӀаьргаш доху, но ас взятка лахьа, со кӀелхьарвала мега аьлла. И сан цхьа шанс хуьлий, ас атта боккхар бу и бӀаьрг. Ну, никогда в жизни ахча делча, бохча делча, хӀара дуьне сийна цӀе яьлла лаьттача, и дӀадоьрзар доций со кхетий, тӀаккха ас сацийр ду и, айса бӀаьрг баккхар, я царний цег яккхар. И бохург ду неотвратимость наказания, хьуна в любом случае хир долуш ду. Ахь саг вехьа, ахь цунна и топ ма тоьхнехь хаьа хьуна, хьайна и тугӀа йолуш ю. И цунна ахь тухуш, и хьайна тухуш юй хаа деза хьуна. ТӀаккха сацадо и хӀума. Иштта формироваться а деш хьаеана ю вай истори, культура. ЧӀогӀа древний, чӀогӀа ницкъ болуш, мощный культура и цивилизация хилла ю иза. И хилла яцахьара, уже дӀаяьлла хир яра и. ГӀаскхаша вайна тӀехь испробовать ца еш. ГӀаскхий къам дан а дац. Такой нации не существует, народа такого не существует. Разный-разный къаьмнаш ду уьш вовшахтоьхна. Ас дукхаза дийцина вай эфираш чохь. И цхьа къам ду-кх диснарг. Оцу йоккха Россия, самый йоккха пачхьалкх ю кху дуьнен чохь. Инзаре бӀешкахь къаьмнаш покорить дина цара, ассимилировать дина цара, шайх дӀа а тарбина, дӀа а баьхна, цига вай Кавказера къаьмнаш даже. Вай Кавказера, вайна юкъера нохчий тӀехь цхьаццаберш. Ну, вай ца дан делла цаьрга. Церан культура а йовза вай, церан мотт хаьа вайн, шадерг хаьа вайн, ну, ца дало-кх цаьрга вай покорить. Далуш дац вай. Иза вай культура, вай цивилизация чӀогӀа хилар ду. Не потому, что вай цхьа чӀогӀа, вай долу хӀуманах вай тешар, и вайна чӀогӀа хетар, и вай цунах дашар, и вай лардар, делла, хӀуъа хилла, и лардеш хьадохуш ду. Иштта дальше дӀа а гӀур ду вай, цхьа шеко йоцуш. Иштта дӀадахча бен вай аьтту хир бац, маьрша хир дац, вайна хеташ агӀо вай дегӀар ду. Цундела и хӀумаш хаа деза-кх, дуьйцаш дӀавуьйцу со, цхьа хӀума дийца а волу. И хьуна книгаш деша Ӏамийнарг вара ваха ван везаш. Ваха ван везаш боху ду. Ваха ван везаш боху ду. Книгаш юй, самый чӀогӀа хӀума, аша бераш школе ца лелийта, бераш книгаш ешийталаш. Киншкаш чохь ду шуна ша йолу знанеш. И киншка язъеш верг простой саг хуьлуш вац шуна. Особенно цхьа муьлха-муьлха а хӀу ю ца хууш, киншкаш ца юьйш. Цхьа дика гӀар йойла, цхьа массарна йойуш йолу киншкаш яц, уьш ешийтара. Иза и мотт шарбар ду шуна цу берийн. Цуьнан кхетам шарбар ду шуна, цуьнан фантази шаръяр, алсам яккхар ду шуна. А шадерг мозг чохь бен кхин хӀума дац шуна. ХӀара дуьне, хӀара мозг ю шуна. ХӀара мозг дӀаяьллачул тӀаьхьа, хӀара фуф аьлла, Компьютер дӀа муха йо, и дӀаяйначул тӀаьхьа, всё, хӀокху дуьнен чуьра вай дӀадолуш ду. До этого времени мозг ю шуна. Ша самое главное, хьан мыслеш дика хуьлий, хьан ойланаш дика хуьлий, хьо оптимист хуьлий, хьо дикане сатуьйсуш, цхьа вуха а ца вуш, депрессия а ца хуьлуш хьо хуьлий, хьан шадерг дика хир ду. Но книгаш еша еза, чтобы шадерг дика хила. БердагӀа ца вахийта. БердагӀа вай Ӏеха ца дайта. ДегӀ догӀу дан дезаш бохург ду-кх, гӀарчӀ аьлча дика доьккхий хьокхуш. Со ца хета бакъдерг дийцича. Так, давайте комментарии. Немцо не гӀаьскхи, немцо честный, порядочный, трудолюбивый народ. Да, абсолютно так. В Европе достаточно чеченской молодёжи учатся в высших европейских заведениях. Есть, которые закончили, имеют дипломы доктора, экономисты, юристы, полицейские, инженеры, строители и так далее. Да, есть, совершенно верно. Салам алейкум, Аслан. Привет всем участникам беседы. Ва алейкум салам, Хагдан. Аслан, скажи, пожалуйста, у тебя есть секрет от той части аудитории, которая не является вайнахами и не понимает по-чеченски? Ну, по идее, Алан, нет у меня никаких секретов, которые я говорю на чеченском, для того, чтобы скрыть от нечеченцев. Потому что есть люди, которые за Россию, за русских, они всё переводят на русский язык и всё кладут там оперу или следователю на стол. Поэтому мне скрывать нечего, да. А так, секреты, как у всех людей, конечно, у меня найдутся, да. И как говорил один великий китайский учёный, мыслитель, ваши планы должны быть скрытые и действия молниеносными, да. И мы так будем действовать. Всего я раскрывать не буду. Доьхна дуй, доьхна ду. Доьхна детта дийзар боху. Вон везаш. Ладно, давай. Мегар ду. Кхийтар со, дика ду. А боху нийса хуьлуьйту вай. А кому так сказали, кого спросили? Волонтёр может у тебя с другого города быть? Может, конечно, Юсуп, конечно, может. Ва алейкум салам, Усман. Ва алейкум салам, Яма. Да, ша берш Палестине юьйцуш берш бац, Палестине дӀабахийта, Фри Ичкерия. Палестине дӀабахча баха бохуш дац. Ву шайн Палестине, ву. Салам, Аслан, привет тебе из Грузии. Андрей Кажаров. Салам, гамарджоба, генацвале. Вива Грузия! Вива Грузия, Андрей. Такс. ХӀун ду кхин? Хьовси вай кхара хӀун боху чохь. Стрим у меня в ТикТок идёт. Вир 95. И 95 у нотина вир. Ана соьга. И тамашийна хета суна и нохча 95 хӀоттича. Муха хуьлу иза? ХӀинца, например, хьалха нацисташ болуш хенахь, концлагерь чу вуллучунна куьйга тӀе номер тухуш хилла-кх, шен цхьа номер. Прям выжигать еш, наколка еш хилла, иштта дуьтуш хилла-кх цунна царна тӀе. И санна вуьйцу суна иза, да, шен номер ша тӀе хӀоттийра, иза ницкъ хӀоттаеш хилла, а кхуза ша тӀе хӀоттийра. 95 — это номер колонии. Совершенно верно, TikTok. Абсолютно. ЧӀогӀа нийса боху. Иза хӀотта доккху суна цхьа дӀадуьйцуш лаьцна. Седой. Мегар ду со, иза уже дӀавахара иза. Те, кто говорят «Free Palestine» словами, вы ничем им не поможете. Митинги, бунты, бойкоты лучше, чем говорить. Идите туда, помогайте им физически, бо Ямас. Яма, цига ма уже дӀадерзан. ТӀом дӀабаьлла. Сектор Газехь хилла болу тӀом бу, и дӀабаьлла. Сектор Газано, аса Хамасано зе ди. Ну, и зе 40 шарахь деш хьабохуш бу уьш. Ӏарбоший, России, Советский Союзи, Америки вовшан дуьхьал ваьчча, цхьаъ Израильций, цхьаъ Израилан гӀо деш ю, вуьш Ӏарбошан гӀо деш бу. Ну, гӀо деш бац, шайн гӀуллакх деш бу. Иштта цара дина ду иза. Цундела цара шайна йина зе ду иза. И тӀом уже дӀабаьлла, цхьа а цхьанна ваха ца веза. Всё, война закончилась, всё. Безоговорочной победой Израиля. Всё, нету больше террористов и Хамас, да, хотя гӀаьскхашна чӀогӀа сатуьйсу уьш бисийли. Биса-бисан цара дальше цхьа тӀом беш, гӀовтар бац, гӀовтар бац. Ӏарбой а кхетта, дукха болу Ӏарбой кхетта, дукха болу Ӏарбоша гӀо а ца дира цигахь долу хьолан, хӀунда аьлча и хьал дӀадерза дезаш дара. Иза хӀинца дӀадирзина, дӀадоьрзуш ду. Нах богӀийна бу, гуманитар гулъян еза, гӀо дан деза, яа хӀума яхьийта еза, мача яхьийта еза, коч яхьийта еза, яа хӀума яхьийта еза, гӀо дан деза, кхин хӀума дан а ца деза. ГӀо дан луучунна, шен сатуьйсучо. А вуьшта шен къоман цкъа дуьххьара хьайн чохь хьайн беран а ца луш, ара а волий, берашна яа хӀума ца яйой а, хьайн чу хьажа веза. Цкъа хьайн чохь дерг хьажа веза. Хьайн чохь дерг инзаре ирча сурт ду. Free Palestine баха а ца деза. Free Palestine, Палестинано шен ден мире дӀайоьдуш Нохчийчоь а йолуш тергал ца дина вай. ХӀинца шу тергал дӀа ца дина. Путиниг портрет хьала а тоьхна Ӏаш бу. Дуй, цхьаммо ницкъ а доьттича дац цаьрга уьш хьал. Иштта хӀума ду. Маш дегӀира, чугун хьо а вегӀира, Маш, Маш вогӀира. Спасибо, Владимир. Друзья, всем за подарки, всем спасибо. Я кого не поблагодарил. Божественное, как всегда, да. Спасибо всем. Каким VPN пользуешься? Я VPN. А VPN боху я? Ца дуьйцу ас, каким пользуюсь. Иза дийца йиш яц, да. Совершенно верно, Яма. Лучше о своей республике позаботиться, о своём народе позаботиться. Оккупировать дина. Сийна цӀе хьалалаттина лаьтташ болу мохк тӀам тӀе дӀа а оьгӀича, нах байа а бойуш, лаьтташ долу хьолехь дац. Free Palestine, ва хӀун а динарг бохуш. Сагана дагадогӀур долуш хӀума ду иштта, Делан даш ала. Маьрша Нохчийчу охьахиъна цхьаммо пропаганда чу а ца етташ, нехан, гӀаьскхийн установкаш чу а ца йоьхкуш, Ӏаш хилча, цхьаннена дагадогӀур долуш хӀума ду иза. Дац. Дац. МостагӀа гӀаьскхий ву, гӀаьскхий Кремль ю, Лубянка, ФСБ ю. И ву мостагӀа. И запомнить дан дезаш ду. Цул тӀаьхьа вайга уже хьайна лаахь везий, ца везий йиш ю, но дуьххьара уьш буй хьажа веза. А церан доттагӀа хьан доттагӀа хила йиш яц. Хьо уьш хьан мостагӀий балахь. Тахана да вийна волу мостагӀчун дац. А, иза-м цуьнан доттагӀа бусалба ма вуй, цу бусалбица гӀаьскхи-м ца беза суна, но хӀорш чӀогӀа дукха беза суна. А важа царна вала а велла ву. И хир ма дац, и цкъа а хир дац, и нохчашна юкъахь хир дац. ТӀаккха я хьан да вийнарш бац и гӀаьскхи, потому что хьо нохчий вац. Я просто хьо кхеташ вац, хьайн хӀун леладо, хьо мича кхаьчча дац. Даже мел чӀогӀа уьш нийса хилча а боху ас. Нийса хилча а. Уьш нийса бац. Абсолютно нийса бац. Иштта хӀума ду. Пропаганда чӀогӀа хӀума ю-м хаьа суна. Пропаганда юй. Саг цхьана хӀуманах тешний, и саг оцу хӀуманах ша къера вара, ша харц вара аьлла признать ца деш, иза цо дукха хӀума дийр ду-кх. Цхьаммо хьааьлла дага ца догӀу суна, цхьаммо аьлла-кх, чем человека разубедить, особенно дуккха и тешшехь, дуккха ханна юкъахь и тийша а тийша, уже цунах шен цхьа картина мира представлять еш, и ваьгӀехь, ахь цунна и принести дича, он все эти годы ша Ӏовдал хилла, ша ӀегӀавина аьлла, и ша шена признать ца дан, не то что даже хьуна, шена признать и ца дан, и хӀу а дийр долуш ву. Цхьа хӀума дара-кх аьлла, и ӀегӀавина волу саг кхетавечул а, цул атта, и кхетавечул а хьо ӀегӀавина аьлла, цул атта и юха ӀегӀавар ду. Кхетий шу? Иштта хӀума ю и пропаганда. Иза чӀогӀа чу йиллина хӀума ю, чӀогӀа пропаганда ю иза. ЧӀогӀа хӀума ду иза, но ничего дуьйгӀна. Ничего. Ничего. Шадерг толуш догӀуш ду. Де мел догӀу толуш догӀуш ду. Асан, это большая редкость, когда человек признает свою неправоту, извиняется. Да, Шарани, к большому сожалению, чӀогӀа хала ду цхьаццаволчун ша харц хилча признать дар. Аслан, сейчас портреты Путина в Палестине, боху соьга Питер Вольфа. ХӀинца бакъдерг дийцича, Путинан портреташ Палестинан шайга ма ю иза, Израиль, часть Иордании, часть Сирии, шайга ма ю Палестина. Сектор Газехь дара уьш кхочуш, хӀинца бакъдерг дийцича, дисина ду аьлла ца хета суна уьш, потому что, потому дела. Цундела дац, хӀинца дац. ХӀинца ду аьлла ца хета ца хаьа суна. ХӀинца хир ма ду уьш цхьана шайн чохь хьалатоьхна, цхьацца болчара кхаздеш. Хьал Дагестанехь гӀуллакх суьйлий, цхьацца болу Сталинан суьрташ хьаладиттина шайн чохь дац, цунах койнаш тӀе хьалатоьхна долуш даже, сурт Сталинан долуш дац. Сталино делла ма дуй цига, Нохчийчуьра ара а ваьккхина делла долу цӀийно. Free Ичкери, хӀара Ломарк Хобоги, хӀара Харуми бо, иша забанить бия. Израили флаги бохуш мега, Израиль флаг бо, нас мало бохуш, уьш шавиг банить вия. Уьш вац цунош, дац. ХӀорш ас дуьйцуш дерг хеш бац хӀорш, дац хӀорш, шай русский пропаганда чекхйоккхуш бу хӀорш. Так, 95-й ваттича хаьара суна, хьо цхьа пайда бийр болуш воций. Вот, вот. Ты еврей, боху, дӀаваккха, дац? Еврейш ас кхаьна бийр боху. В этом гостинице я начальник, баьхчун дай, дац? Вот, законно. Ну, хьуна ша дега. Может, хьала подписанный на ша де, дац, чу буьш. Шай бол беш бу, дац. Такс. ХӀара чу ваьлла. Сионист, что ли, или гой их боху? Гой боху, суна а моьттара, гой боху, жуьгташий угара хӀинца тӀаьхьависина саг ву боху. Иза, короче, адам дац, гӀаьскхаш яз, гӀаьскхи маттахь ма дуьйшура аса, ша дега, пропаганда суна а моьттара, кхара жуьгти иштта ду-кх, нацисташ бу-кх уьш, фашисташ бу-кх уьш, ара иштта ду-кх церан къам иштта дуьйш. ТӀаккха гой боху, народ боху ду. Жуьгташа шайха а олуш хилла гой. ТӀаьхьарчу хенахь и хьалха церан тептарш тӀехь яздина ду-кх иза. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь гӀаьскхаш чуйиттина пропагандца гой боху уже цхьа тӀаьхьадисина къам ду. А вай ваьш олу, кафирш олу, там кхин олу, хьан динца вогӀуш воцург, вай хӀинца правоверный ду, правильно верующий ду вай. Вайна хета-кх вай, хӀунда аьлча вай оцунах тийша дела. Керста нахана, христианашна шаьш хета правоверный. Жуьгташна шаьш, иудейшна шаьш хета правоверный. ХӀоранна ший-ший дин ма ду, и лара а деш, хьабохуш бу уьш, тийша а тийша цунах. Шайн чохь кхиа а беш, шайн дас-нанас дуьйцург а лоцуш. ТӀаккха и дин нийса ца лелош верг, хаьттича, цунах кафир олу. Кафир боху неверующий или неправильно верующий, да? Иштта ду-кх. Цундела и хӀумаш хьала ца луьйцуш, и хӀумаш кхара юьйцуш йолу пропаганда тарам аса хӀинца дӀавохуьйту кху чуьра. Сионист боху, хӀинца аса хьала а дийцина, юха а боху шуна. Нашх лам бу тхан, например. ХӀинца суна ша верг а хьала гулвина, кхузахь Европехь мел волу нашхо. Дуьло вай дӀа цӀа доьлху, нашхо хьала гулво, вай махка дӀадоьлху вай, цигахь вайн меттиг а бу, вайн кхераме а дац, вайн цигахь дахар хир ду, вай дайша даьхна латта ду иза аьлла. Ас хӀинца шу дӀакхойкхур-кх цига нашхой, например. Вай ша верг а враг хила везаш ву цхьаннен, вуй, шен махка хьавалар. И ду иза. А и цигахь цуьнан и хӀунда ду и бахьана, и царна и сионист ву ду бохуш доладар? Потому что цу дуьнен тӀехь мел волу жуьгтий, жуьгташ дӀакхайкхина Сион лам бу церан. Церан цӀе, хӀора нохчичун бу, хӀора тайпе бу лам. Церан шайн лам бу, Сион олуш лам бу церан. ТӀаккха гӀаьскхашна и вон хӀунда ду? Ша волу жуьгти цига дӀагуллуш хилча, значит, и арми ю иза, тӀемалой бу уьш, значит, уьш летар бу, шайн мохк ларйийр бу, кхин бу. И цундела цу Сионе, цу Израиле дӀавола аьлларг уже мостагӀа ву аьлла. Иштта дӀакхайкхина хилла ду иза. Иштта КГБ-ну, ГРУ-ну, цу хенахь хилла военный церан разведка-ну, цо чуйиллина программа ю иза. Иудейша, шаьш иудейша, дин лелош берш, иудейши, христианши. Уьш люди Писания ларалуш бу. Уьш единобожникаш ларалуш бу. Царна юкъахь диканаш хила а йиш ю, вайна юкъахь санна, вонаш хила а йиш ю, керста нахана юкъахь, жуьгташна юкъахь, жуьгти, иудейшна юкъахь. Диканаш хила а йиш ю. Но иза и бохург дац цо, там къаркъа молуш валахь, жуьгтича, например, хьакхъяа йиш яц, нохчийн санна, бусалбачу нехан санна. ТӀаккха къаркъа мала йиш яц. Ну, и молуш ву-кх иза, и хьакха юуш а ву иза. Ну, ша иудей ву боху цо. ДӀа ма ца волий дин чуьра, шен дин чуьра, шен динехь вер иза. Иштта Нохчийчу къаркъа молуш хилча, иза дин чуьра ара волуш ма вац и, да, грешник ву иза, къинош ду цо летеш дерг. Ну, ша волу бусалба саг ву иза. Цундела дика а, вон а тайп-тайпана нах хуьлу кху дуьнен чохь. И хӀума ша вай къестадай специально дин ду иза. Вай барт ца хилийта, вай цхьана хӀуманца дӀа ца дахийта. А царна хаьа и секреташ. Кхетий шу, и цара вай второсортный до этим самым. Туркой бу шуна и болх беш вайн тӀехь. Туркой бу шуна и болх беш. Туркой дуккха а дика нах а бу, туркой юкъа вайна гӀо дина нах а бу. Туркой къоман хӀума ала ца гӀерта со. Но турецкий политик юй, хӀинца хьо дӀакего ваьлча, хьо дӀахьаьжча, история дуьйна да. ХӀинца имам Шамал церан турецкий школашкахь герой ву, имам Шамал. Муха хуьлу имам Шамал герой? Вай Кавказехь ваьхна ву иза, сдаться а дина, гӀаьскхашна капитулировать дина ву иза, вай дин къам хӀаллакдинчул тӀаьхьа. ТӀаккха цхьа цунна ойланаш кхоллало-кх сан, доказательств са яц, дуккха хӀума дӀадаьлла цул тӀаьхьа. Но хьагарехь, Турцино гӀаьскхашийн бертахь нохчийн къам, нохчий, черкесий бу-кх цу хенахь хӀаллакбинарш. Уггар чӀогӀа царна дуьхьало йинарш черкеш бу, нохчий бу. И ши къам ду-кх цигахь уггар чӀогӀа хӀаллакдеш хилларг. Турци дӀабохуьйту аьлла черкеш кораблаш тӀе а хийшабеш, гӀаьскхаша топить деш, цу чохь байина бу уьш, топить бина. Миллион черкесий вийна цара. Цхьацца долу къаьмнаш царна юкъахь тайпанаш хилла-кх, цхьа мотт буьйцуш тайп-тайпана къаьмнаш хилла-кх царна юкъахь. Убыхи, шапсуги, вообще дӀадаьлла ши къам. Убыхашех, по-моему, цхьа 50 саг висина, 100 саг висина бохуш, цхьа дара уже баккхий нах там, уже мотт а бойуш дӀабаьлла шайн диалект. Иштта хӀаллакдина дӀадаьхна ду къаьмнаш. Бохабина черкеш, бекъана, масийтта декъе бекъана уьш. Вай а иштта декъана ду, гӀалгӀай иштта вай дӀакъастийна бу. ХӀинца маьлхий буьйцу, хьала Грузехь болу нохчий буьйцу. Вай тайпанаш ду Грузехь Ӏаш дерш. Дагестанехь болу аьккхий, кхидолу къаьмнаш, кхидолу тайпанаш вай къам ду иза. Вай тайпанаш ду уьш. Грузехь берш а, хьала Ахмедский район, Панкисехь Ӏаш берш. Уьш вай нохчий бу. Тайпанаш долуш шай-шай. Сохраниться дина. Иштта гӀалгӀай бу. Тхо ду-кх хӀинца гӀалгӀай агӀо, Ингушети агӀо, Котюрт, Ачхой-Мартановский район, цу агӀо ю-кх тхан. Четыреюродный олу цунах гӀаьскхи маттахь, юкъ-юкъарш. Маьхча дӀаваьлча, юкъ-юкъарг хуьлу-кх, маьхчой бу, юха церан бераш а юкъ-юкъарш бу. Четыреюродный. И четыреюродный а болуш, гӀалгӀай махкара Котюрта а болуш, Котюртара гӀалгӀай махка а болуш, диканий, воний, там, шайн цхьацца гергарлонаш ларадеш. ХӀинца а цхьа къам ду. Дуккха нах бу кхиберш юкъабеттабелла. Ну, иштта гӀалгӀаша, иштта цхьа сословийна, да, цо шу иштта шарех ду аьлла. Иштта дӀабекъана. Ну, гӀаьскхий дӀабовллалц и вайн тӀехь хир долуш ду. ГӀаьскхий юхабовллалц, къарбаллалц, гӀелбаллалц, бухалц, вай самосознание хьаеана, вай кхета а кхетта. И хӀума вайн юкъе, вай бороться а деш, дойур ду вай, преследовать дийр ду вай, хӀинццалц хилларг цхьа а керла хӀума дац. Дукха инзаре дукха хьекъал долуш, инзаре дукха кхетам болу нах байина, дӀабаьхна, дукха хӀума, дукха зенаш дина вайна гӀаьскхаша. Ну вот, за это время хӀокху хьоле кхаьчча вай. Ну, вай къар ца делла, ийша ца эшна, морально-психологически, физически Дала белларг бен бац, ницкъ, ну, я дӀалур яц. Оцу тӀехь аса стрим чекхйоккху ас, вежарий, йижарий. Шуна массарна Дела реза хуьлда, шу массеран марханаш къобалдойла, марха хӀинца дастарх хилла тӀаккха. Шуна массарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла, Дала мукъалахь кхана Ӏаядица 7 даьлча, Берлинера хенца, вай стрим хир ю-кх Дала мукъалахь. Шадерг Ичкери хир ду. Цхьа а шеко йоцуш. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.